Mulai pagi hari hingga malam hari diperkirakan kondisi cuaca di langit Gorontalo tidak akan terjadi hujan, melainkan cuaca yang pada umumnya cerah dan berawan tebal. Sementara jika pada waktu dini hari, kondisi cuaca pada umumnya berawan tebal akan berpotensi kabut di wilayah Kecamatan Tibawa, Boli Hutuo, dan Suwawa, serta di kota Gorontalo berpotensi udara kabur. Dengan suhu 24-33 derajat Celcius, kelembapan 60-95%, serta arah angin dari selatan dengan kecepatan 15-25 km per jam. Selain itu, menurut prediksi BMKG Gorontalo berpotensi akan terjadi angin kencang di wilayah Kabupaten Gorontalo Utara, yakni Kecamatan Kuandang dan Kecamatan Atinggola. Farun Parmata, Mimosa TV, mewartakan.